Diaja jadi tu. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, Mak Ipin ni, Mak. Iyolah, kok di rumah si Pirang. Eh, lai ko Pirang, Mak. Ah, kaba Mak Ipin? Neh, badan agak. Ah, jadi? Ah, acok minum teh talua. Ah, tu? Jangek kanduang. Mato kabua. Alah kabua, eh? Alah, lah kabua kan itu? Salemo maroncu. Alah, mini se nan tu itu tu. Iyo. Ah, tapi betu dulu. Ah, sewaktu mamak lalu jaya lalu. Iyo. Tapi mamak, oh, kok den tanyo mamak. Iyo. Oh, betu nah. Oh, ma mintuo mak. Oh, dak mintuo bilang aja yang bebek nah kan. Ah, betu kecek. Ah, betu kecek Mak Ipin nah. Akhirnyo mano? Nan bebek ko. Ah, mano eh nan bebek tu? Lah barangkek doh. Lah barangkek ka apo? Ah, tu rasai dari Mak Ipin. Itulah. Akhirnyo Mak Ipin ka mandakek lo ka kamanakan. Batua. Dak ado lai kok ibarat oto pulang kandang. Anak kandang lah tirih lo kini. Oh, betu. Ah, betu. Manga se dak katiko mudo awak dulu bapikia. Iyo. Manga ko lah kini ka marokok-rokok ka kamanakan. Iyo. Nan ambo kini ah, dak mau tahu masalah itu dah tu. Batua. Ah, iko nan salabiah nan tahu dek ko. Batua. Kok tahu nan salabiah antah ka bapo-bapo. Iyo. Antah ka nyuci konten Mak Ipin nah. Tapi untuk samantaro kini ko ah. Iyo. Ah, dak ba manumpang tagak Mak Ipin dak ba siko duduak jan. Iyo. Dak bisa doh. Oh. Karano Mak Ipin wakatu jaya dulu. Iyo. Yayang bebek se nan babanggaan. Batua. Ha, nan jo kamanakan lupo. Iyo. Ha, kini rasai lah dek Mak Ipin lai. Neh, kok katiko badan badagok. Nan yayang bebek ko yo sangaik sayang. Iyo sayang. Iyo sayang bana nah. Tapi lah, ah, cuma teka kini, Mak. Sia nan sayang? Apo nan ka disabuik, kalau ambo dak bisa doh. Ah, pokoknyo nan oto ko kok ka pulang kandang, otrek ka balakang baliak kandang lah tirih. Oh, betu. Iyo. Kok ka betu barangkek lah ambo lai ko cuy. Kandang tirih. Dak ado doh, masuak-masuak kandang doh. La ilah nasi.